Гаилә, милләт йөҙө. Бурын-бурындан кешене затына, гаиләһенә карап һынагандар, баһа биргәндәр. Безнең районыбызда ла ил терәге булырдай күркәм гаиләләр бихисап. Ир менән катын, бала менән ата-әсә араһындағы йылы мөнәсәбәт бөркелә был гаиләләрдән. Шундайҙарҙың береһе Күгәрсен район мәҙәниәт йортоның алмаштырғыһыҙ хеҙмәткәрҙәре Зөлфиә менән Илшат Илмөхәмәтовтар. Ғаилә башлығы директор вазифаһын башҡарһа, ғүмер юлдашы методист булып эшләй. Ике малай атаһы булараҡ мин улдарымды ысын башҡорт егеттәренә хас булған сифаттар менән тәрбиәләргә тырышам. Улар да һәр ваҡыт ғәҙел, ғаиләләренә, илгә терәк булһын тип тырышабыҙ. Саф башҡорт ғаиләһе булараҡ беҙ балаларыбыҙға туған телгә һөйөү тәрбиәләйбеҙ. Иң беренсе маҡсатта. Ике балабыҙҙың да телдәре ата-әсә итеп асылды. Башҡорт телендә һөйләшәбеҙ, башҡортса аралашабыҙ, башҡортса журналдар алдырабыҙ, уҡыйбыҙ. Аҡбуҙатты, аманатты бик яратабыҙ, кроссвордтар сисергә яратабыҙ бәләкәй малай менән. Илназ күбеһенсә музыканы ярата инде. Музыка, математика фәндәрен ярата мәктәптә. Баян классына йөрөй, баян шөғөлләнә. Һәм атаһы менән бергәләшеп матурды баян уйнайҙар инде, шуныһы ҡыуаныслы. Азамат йырға әүәҫ, һүрәткә әүәҫ, һүрәт төшөргә ярата. Иң мөһиме йөрәктәрҙә ҡабыҙған һөйөүтен һүндермәйсә, ошо йылылыҡ хистәрен һүндермәйсә, бер-береңә ихтирамлы, иғтибарлы булып йәшәргә, бер-береңде хөрмәт итеп, бер-береңде аңлап йәшәргә беҙҙең төп бурысыбыҙ, төп маҡсатыбыҙ. Һәм ошо хистәрҙе һүндермәйсә, мөхәббәтле булып йәшәргәдер. Сөнки мөхәббәтле кеше ул бәхетле кеше, ә бәхетле кеше ул иманлы кеше. Саф башҡорт ғаиләһе булараҡ балаларына ла тыуған телгә һөйөү һәм ихтирам тәрбиәләй улар. Илшат өҙҙөрөп гармунда уйнарға яратһа, Зөлфиә һандуғастай моңло тауышлы йырсы һәм уңған хужабикә лә. Татыу ғаиләһен бешергән тәмле аштары, үҙенең рецебы буйынса әҙерләгән төрлө татлы ризыҡтары менән һыйларға ярата. Ғаилә башлығының атаһы ла Ринат Илмөхәмәтов үҙ заманында оҫта баянсы һәм йырсы булған. Ғәзиз Әлмөхәмәтов исемендәге йыр конкурстарында ҡатнашып, лауреат исеменә лайыҡ булған кеше. Улар ҡабыҙған ғаилә усағы оҙаҡ йылдар дөрләп янһын. Артабанда шундай һоҡландырырлыҡ, матур ғүмер кисереүҙәрен теләйбеҙ. Донъя урлыҡтарына баш эймәй, иманы, ижады, үҙ яҙмышы менән йәшәй улар. Илаһи, сихри, йырлы-моңло донъяларында.